Juan-juan mo banta Karina. Shalom. Bapak inang sini ke kelengan nami marang idikepe merbekas. Bersampang dekat merlolo ati ngodiri, buidin kita berjumpa ibas acara Pepalung Ate. Di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Derang mak dengku pesakat kami sukulten keluhan en, mersodik mo kita asa dak tong dengan itendi perbadiai kita. Ali bapa nami si permasi ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, iwagasan tendim simbadia ini, ibas sukulten enda. Amen. Renungan tasi darien, ibuku renungan wasiat nai si merjudul, Debata si mencamoti. Si bagian idok lapihan simbadia, imosi tersurat i Pesalmen bindu sibah 45. Jenahnat sebagai pusat permenungan ta, imosi tersurat i ayat pepituken si mendol. Kumara iya ngo debatanta, kita bangsa sini jamotina, bagai biri-biri sini permakanna, iya rien dengkohken mo sorana. Bapak inang dekat kita karinana siniku kelagi kami iwagasan Yesus Kristus. Lot sadakala pengarang sejumlah ende gereja. Gelarna Fanny J. Crosby. Sadakatika Fanny J. Crosby perlu kalon ke pengbana buena $5. Oda ibetoh na carana bakune ia boy mendapatkan kepeng bagi buena. Sini ulah kena imo mersodik. Pelin 3 menit kala si deban roh mi jolo pentu merembah sejumlah kepeng tepat bage sini butuh kena barang pe bage sini pengidona. Haku oda mengantu sisi bagian kecuali pelin percaya ku merna Tuhan go mendengkohken sodikku. Imo idokkan si Fanny J. Crosby. Idimo benas syair ende sini karangna. All the way my Savior leads me. Gambaran Jehovah si menjamoti, ihayati perpesalmen, iwagasen buku Bibel, si kita jaka bagian dari. Perpesalmen mengarahkan ruas nalako mersurak-surak, deket memoji, kumerna iya Tuhan si merkuasa. Tuhan Jehovah ingo igambarkan bagai si permakan biri-biri. Kesalahan kala Israel sinajolo soh ngompihir ukurna. Pembelajaran mo tabaruas si bagian dari asa percaya deket merpenguwe ni kuasa penjamotan ni Tuhan. Bagi biri-biri ia si dasa kita. Kita iulu kenal aku percaya bahwa Tuhan si mermakan imo si Tuhunna. Lemon tanggo pesakatkan kade si kita butuhkan ni Tuhan. Iwa gesodip deket pengidonta. Ia boy mencamoti deket memerai kebutuhanta. Oda lupa tikan kita enggo mengalami kini mende Tuhan. Kumernai si poji deket menjalo metangkup patut ngoi nyatakan mendahi Jehovah. Bersodip mo kita. Ale debata iring-iring mo kami nalako mendalani geluhen. Dak petegu mo kepercayaan tabak kuasa penjamotimu. Iwagasan Yesus Kristus. Amin. Bagi mo renungan tasi darien, ulang lupa ki subscribe, like, jana ki bagikan beaka dengan tasi deban kena. Merkiteken kita karinana, enggo terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil, reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masuk-masuk kita karinana, juan-juah mau bantah, shalom.